Llan widak i nxeddem d yennayer kan, llan widak i nxeddem akkagi kul ass. Akka am uɣrum aquran, kul ass yella, kul axxam yesɛa aɣrum, yeggar aɣrum aquran. Aɣrum ucedduq, kra n win yesɛan tamɣart, kra n win yesɛan obligé ad t-yexdem. Nesɛa aɣrum n lexliɛ diɣen, llan widak diɣ i t-ixeddmen, ur t-xeddmen ara aṭas. Nxeddem aɣrum-nni mi xeddmen tasemt daxel. Aɣrum n lexliɛ i s-qqaren. Win zik, zik, tura timɣarin zik kan i t-yessexdamen, tura wigi akk tura akk ur ten-nxeddem ara. Llan, yella weɣrum, win imi nxeddem ttmer i tlemmast, win nxeddem-it uya tura. Yella weɣrum n zzit, nxeddem-it zik, nxeddem-it tura, kif kif. Aṭas nxeddem-in akk tura, la plupart nxeddem-in akk tura. Nekkni dagina, aql-aɣ wigi d les plats akk i yellan di tmurt n Leqbayel. Wigi d les plats akk i nxeddem dagi, surtout di taddart-nneɣ. Nufa-d ar lejdud-nneɣ, u nufa-d imawlan-nneɣ xeddmen-ten déjà. C'est pour ça i ten-id-nhegga ass-agi tura, imensi n Yennayer. Yella dagini, d'ailleurs, anad llan isufar ici i yettwaxdem seksu d ubiṣar-agini. Wagi isem-is d lḥemmeẓ, wagini isem-is abiṣar, tella tjilbant akked lubyan aberkan. Umbeɛd yella tibṣelt, ad as-nernu tabaṭaṭat, akk tqeyyayuct-ina, d wihina i s-i-nettheggi, isufar i s-id-nxeddem seksu d ubiṣar. Seksu, bien sûr, ad d-ifuṛ diɣenni weḥd-s.